Nokgiparang, dikdiksa ra·ataniko ra·chongkuna. Sokna bang·jaenga. Nikatgipanjok. Da·o sokman·aha, ong·onima anga da·o uchina re·angenina. Ure rama cross ka·eming mai mairang donga dongja, na·simangnaba anga mesokatgen video, niangna gita man·gen. Chibakko niate ga·su nikatenga chirara. Ode uan main road. Dakna rel ramaba donga, gari ramaba donga. A·briba buring dal·ade iade, songatam dakplaria. Dakeming, an·ching chibakko niatchongna. Ia lamaba gisep grikko taria dera. Wow, manderangba kok kok kak kak. An·tangtangni ringko tarigipade taritokongko na·tok rim·na. Ia backpacker gitade an·senga. Nina gita ni rona gitade rotoa manderangba bang·a. Robibar, Sonibar dakarango bang·bata. Maina Robibar Saturday weekend ong·anigimin, office-rang dongjanigimin, gimikan free ong·anigimin re·baa rongtoka ia biapona. Indiba da·alde working day ong·anigimin manderang dongja. Mongsongbate Robibaro bang·bata. Degina da·o ian maia. Deepor Beel Wildlife Sanctuary. Chibakara. Dakena ian gate nakenga sanga. Oh. Iade kosako gakate nina ga·su nikendera. Ian dapna namanigimin. Dakena uchibakara mai donga. Uadean chisam bil, chisam indakeming bana. Uandang chongipa donga. Oh, island dake nikatgipaba donga. Ua chibakde uan rel rama ong·taiaha. Dakena manderang uachina gisep gisepo gam·batrongakon. Indiba da·alde mande dongjanigimin re·gipa dongjaenga. Deken iko chalaigipa mande dongjakon. Ia biap namen kra gitade nitoa an·senga. Ninagiparangde re·bana man·gen. Uan main road-oni bang·e chel·ja. Uan beta minit 10-rangsan nangainaba donga. Ia an·chingni National Highway-oni. Oh, relba re·angenga da·ode. Dakena da·alni video-kode ianon donataina mo ripengrang.